Ngening aldong iti, pagmasusyan taya pu, at sinabi na ning introduction nandin, ing Niños Inocentes, or the Feast of Holy Innocents. Ini pung kapiestan a ini, gaganakan na la kekatamu itang massacre daretang infant boys, ne? Manibat ngana ning Ebanghelyo, manibat edad 2 banua pababa. Ne? Uling i Herodes, i Aling Herodes, inyang dimdam ne, magselus ya at insecure ya. Inyang dimdam na na mibait ya ing bayung ari ning Israel. Kasi i Herodes, dinan tayang background, ninuman maging balakid king trono na, ne? Anytime, ne, talagang i-dethrone ne itang taung ita. Gawa yang paralan para mawala ya. Kaya halimbawa, pepapate ne ing asawa na, i Mariam, siyempre, asawa ne, ne? Kaybat detang anak nang Mariam a duang lalaki, itang apu nang Mariam, itang manang Mariam. Ngeni, atin ya mu naman meging aduang anak a lalaki, i Aristobulus ampo i Alexander, pepapate na la naman by his order. Ne? Keta pung libru nang Daniel Ropes, ne? Itang title na Jesus and His Times, ne? Sasabian na na inya kanung detang tauli nang banuang mabie Herodes, mig-suffer ya kanung arteriosclerosis. Ne? Talaga kanung matinding kasakitan, no? Masakit, masakit ing panamdaman na mental and physical disorder. Ne? At bayu ya mate, talagang mekatatlu ne pelitan ing kayang last will and testament. Ne? And in his death agony, inyang maging alu ne, in order na la, minutus ya mu namang i-massacre na la ring Jewish community to ensure, ne, ating kikiak potang mete ne. So, makanyan ya katindi ning tau ngeni, i Herod, ne? Anya pin nung balikan taya ing kwentu, e la malaut because of that background. Inyang peramdaman nang Herod at abalu na na melinlang ya karening atlung pantas, dening pantas a minta karin, the wise men, uling e no mibalik. Pisabi na kasi, muna na kayu karin, kahit sabian yu kaku nu karin ya, aku man, dinan ke regalu. Ano ne? O ita, uling mesora ya, o ita, pepapate na la ngan detang aduang banuang lalaki karin king Bethlehem, ampo reta pa karati galugal. Anya makanyan yang ausan da mu rin keni, ikit tamu na rening innocent victims a reni, ila retang first fruits, ne? They are the flowers and first fruits of the Savior's legion of martyrs. Ila rening taung migwagi la king yatu, anjang e de man abalu ing yatu nung nanu ya, ampong e de man aranasan nung nanu ya ing danger atyu king yatu, ala la ngang kamuang-muang. On this feast day of Holy Innocents, isipan ta la mu naman, ne, isipan ta la retang millions of children na magkasakit, pasakitan da, mamamasaker la naman ketang aliwa-aliwang paralan ning violence. Ne? Any form of violence, ne? E naman mekad talagang pemate da la makanini, but children who are really suffering from this, ne? Mati-threaten ya ing karelang bie, ing karelang dignidad, ing karelang karapatan ning pamag-aral, ing karelang bie. Kawangis da mu rening ining abortion, apoprotektahan ne ning batas kareng aliwang bansa, pero nung lalaban me, that is an abominable crime. E? Protektadu no ning batas, legal ya, for example, but nya patuloy la rening mamamateng alang kasalanan a anak atyu king sepupunan da ring ima ra. Ganakan ta la naman detang innocently victimized by parental neglect. Ne? Detang neglect and child labor. Karakal makanyan, ne? Ang kai, minsan naganaka ku, kitnan mi itang metung a magtindang sampagita. King kai, king San Fernando. E, mag-aral e. Ketang oras ita dapat atyu king eskwela. Ay, nukarin yu wari ima mu? O, ita na, susugal ya na. Itang makanyan ya dugu ing anak, mag-obra. That's child labor, ne? And all other forms of abuse for these innocent children. Ne? All of this cry to heaven for vengeance. Ne? Pero ngana pin, this form of violence and abuse, ne, so papaltunan na kekatamu, na anggang ngeni kasalukuyan, dakal la pa mu rin ding Herodes a mabie busal tamu. You have to be careful with these people. Tandanan tamu pu, lalu na karing anak, na let us remember that children are wonderful gifts from God. Ne? Ila pin la ring, because of their sense of wonder, maka-amaze la, makatula la, makasaya la, ne? At maka-inspire la. Ne? Nandin pu, malbang manalbe kung YouTube, at I got chance to see, interview de pu i Marian Rivera, ne? Ketang Rewind ya yata itang, no? Nung sakali nanu buri mung ibalik, ngana, ne? Rewind, e. Buri ku ana ding anak, magbalik lang anak dening kanakung anak ngeni, ana. Pero kung e naman tayo ku buring dagul, ana. Anang kabilis, ana, anang kabilis mawala. Kasi, ana, dati kayabe ku lang yan, mag-aral no kasi, itang kapitnan ning Albieda, atsu ne king school. E ku no dugu kakayabe. How I wish abalik ku itang anak la pa talagang kayabe ku lang parati. Retang makanita ba, how children brings joy to people. Aku ne kaya mamusut ku karin ka, ding anak talaga, cute la ne, potang anak la, andiang makulit la, masaya ka, pero patse mangaragul na la, maibug mu nong panyakalang bata la. Anyway, look at these children, eh, how they bring joy to people. Ating metung a kwento, ne, a 4-year-old child who went to a pediatrician for a checkup, ne? And ing doktor, ne, inyang lawen ne ing kayang balugbug with an otoscope, he asked, "Do you think I'll find big bird here?" Ana, lagi siya sa Mister, "Big bird in here?" Nanahimik ya mu ing anak. The next time, the doctor, kinain na naman tang kayang dila with a tongue depressor. And then sabi niya, "Do you think I'll find the Cookie Monster down there?" Again, the little girl was so silent. Kaya ing doktor, kinua na itang stethoscope na and started auscultating the chest, ne? As he listened to her heartbeat, mengutang na naman ing doktor, "Do you think I'll hear Barney there?" Ano, "Oh no," ngana the little girl. "Oh no, Jesus is in my heart." Ngana, ne? "Barney's on my underpants." Ano yan? Diaper ya pala. O, ita ne. Well, aku pin pu kekayu, ing ding anak, they occupy a very special place in the heart of Jesus. E, wa, tatandanan yu pu, inyang ding disipulos, lalapit la ring anak, ne? Kaya panabi da lang lumapit kaya. E, wari, kaya na no ning Apung Ginu, sabian na, paburen yu la. Ano, pwede panabi da la, mangye kayu, maglele ko ken. Ay, paburen yu la, let the children come to me. And in Matthew chapter 18, 3 to 6, ngana ning Apung Ginu, then he said, "Amen, I say to you, unless you turn and become like children, you will not enter the kingdom of heaven. Whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of heaven. And whoever receives one child such as this in my name receives me. Whoever causes one of these little ones who believe in me to sin, it would be better for him to have a great millstone hung around his neck, to be drowned in the depths of the sea." So that's how special children are. Anya kaya nga pu ngayun, ngeni pagdiganakan tayu Niños Inocentes, let us continue to love and protect our children, especially the rights, ne? The rights of children. Defenseless la pu den, helpless la. So that's why even the law is really biased towards them, ne? Wari karing minors, ne? Anya, even in the law, akit tamu patse na ring inabusu mu rin, and it was found out to be true, then usually a non-bailable offenses la rin, non-bailable crime la rin, ne? So, anya pin, we really have to protect these children, not because or anything, pero ngana pin, both the state and God loves them, ne? Both the state at siyempre, ila ring maging future na ring kekatamung bansa, ampo ning pisamban. So therefore, they have to be formed well. Uling ngana pin, dening anak kareni, makananu na pinorma yang anak da, atin yang resulta yan when they become adult. So, psychology would always do that. Balik-balik na nga potang anak ka. At karin nalulwal detang unresolved issues, anya pin mag-manifest la during your adulthood, ne? So, anya pin ane kaulaga ing formative years da ring anak, that we really have to take care of them, we cherish them, and we love them. Bubbly no man din, masaya, inosente la. So, sana we continue to pray, and let us always consider that these children are gifts. They're not burdens. They are gifts from God. They are gifts for couple who love each other. Whether it's out of marriage or out of wedlock or whatsoever, these children, ala lang kasalanan din. They just are, they need to live, they need to be respected, and they need to be, kailangan ibie mu itang karapatan da bilang tau. Uling tau lang kawangis tamu. Amen.